Муусустар сүрбәһетте күнүгәр Саха Республикатын үөрүүлээх бараһыннигар үгэске көбүлүйбүт Максим Кирович Амосов атынан Катырыктагы орто сколатыгар намылуһун туйкун үөрэнээчилерин, онна активисттарын, лидердарын сүлөта болан аста. Максим Кирович Амосов атынан Катырыктагы орто сколата Жокускайдагы Саха государственный университетін кытта беселевой местага или баттастылар. Подписание состоялось в такой знаменательный день. Знаменательный день, во-первых, потому что у нас день государственности, день республики, это всенародный праздник. А во-вторых, то, что при такой аудитории, где собрались самые яркие личности, самые яркие учащиеся Намского вуза. Это будет... Муусустар сүрбәһетте күнүгәр Саха Республикатын үөрүүлээх бараһыннигар Катырык нэһилигер Максим Кирович Амосов атынан Государственность музейгар Жокускай короттан правительство аппаратын үлэһэттерэ, намолуһун депутаттара, намолуһун нэһилектерин баһылыктара, онна Саха сирин вице-президена Михайлова Евгения Исаевна Конституция терилибите 15 сылыгар, Саха сири Россия составыгар кирбите 375 сылыгар, онна Максим Кирович Амосов терабите 110 сылыгар аналлаах үөрүүлээх күнгө муньяктан бардылар. Akan kota serber agani yang produk
Аланийым курдуктар Байдың жаралу хабараньям курдук ялдыктар Аттан соқтан көрсербер Аланийым курдуктар Максим Кирович Амосов терабите сүйсон сылыгар аналлах алтыс коммунарский сбор өрө күрүлләхтек болла. Манна кыттыны ыллылар нам педагогический колледжин биненс педагогический этерәте онна төбе орта сколатын өренәтчиләре.